Maayong hapon mga kadasig. So daga na punta. 10K ta karon 10K. Ugma 10K na pud. Tuloy-tuloy na ni nga practice para sa ami 25 half marathon. Surigao City. So 10K ta karon 10K. Hina lang tong pacing 5 lang. Maintain lang 5. So let's go, let's go, let's go, let's go. Padayon, padayon. 1K. 1K. 9K na lang. So let's go. 2K. 2K. 8K na lang. Let's go. 3K. 4 itong pacing. 3K. 17 na lang. So let's go. 4K. 4K. Unom na lang. So let's go. 5K. 22. Nakuha natin 22 ang 5K. Pacing ito 4.30. 4.30 atong pacing. Wah! Palit Pilipino, kapsuha, wato. 6K. 4K na lang. Padayon, padayon. 7K. 3K na lang. Kaulanon pa yun. Ayaw sa ulan. Maluoy ka. 3K na bitaw. So let's go, let's go. 8 kilometers. Duration 37 minutes. 8K. 57 seconds. 2K na lang. 1 kilometer was Ugagala mo, pag-aulan. 50 Yeah. seconds. 9 kilometers. Duration 40 9K. minutes and 56 seconds. 9K, 1K na lang. Thank you Lord, wala maulan. Wah! Sarap ang buhay. Takbo kayo yan! Wow, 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 wow. 10, 10, 10. 10K, 10K. Ha! Ha, thank you God. Thank you God, thank you, thank you. Thank you Lord. Safety akong dagan. Niyundang ang ulan. Ha! Salamat Lord, salamat. Nakuha na ko og 47 minutes ang 10K. Woo! Sarap ng buhay. Thank you Lord, thank you. Hi. Dagan mo na, dagan mo. Padayon na dyan patagos. Padayon. Mga rasig, padayon na ta. Padayon, dugang rasig ng tabintin. Padayon sa bigbisog. Dugang rasig.